Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 30 lub 3 hlis ntuj 2025 twb txuas rau lub 4 hlis ntuj na. Kuv yuav hais ib qho uas kev uas fij kab yeeb qhia cov me tub me nyuam na. Nej cov txawj thov zam txim os, kuv qhia raws li kuv txawj, kuv paub li cas kuv ua li ntawd xwb. Nej cov txawj nej txhob los mloog na. Qhia rau tej me nyuam lawv ua tau cas yuav ntawd, ces kuv ua raws li kuv ua xwb. Ces koj tau ib tug me nyuam tshiab no ces ua no, koj npaj uas yam no ob tug qaib na, ib tug laus tug poj na, kom qhov muag los zoo, tes taw los zoo. Txiav uas yam no plaub caum ntawv tais rau lub yeej khaum, ib lub tawb xyab lwj txhos xyab rau hauv nruab nrab, plaub caum ntawv rau plaub ceg kaum rooj, plaub khob dej plaub khob caw. Ces tag kis sawv ntxov tsees koj txawm los hu, koj ntaus nruas, koj ntaus rau plaub ceg kaum ntuj, tib khob nruas rau teg sab pem os, ua ntej tas ces koj mam tig sab twg tau tag nrho, plaub khob rau plaub ceg kaum ntuj tas ces koj mam li los sawv hais. Koj hu tias, txawm sis saj phiaj li kab yeeb, xyuas phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb taus hwv os. Hnub no kuv lauj lo lwm os. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo hmo, hnub no yog hnub teev, hmo no yog hmo tiam os, saj phiaj li kab yeeb, xyuas phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb taus hwv os. Nej xa tub xa kiv os, xa tub xa ntxhais tuaj txog rau kuv lauj lo lwm npab os, txog rau kuv lauj lo lwm tes, txog rau vaj rau tsev os. Niam los zoo siab os, niam los npaj qaib os, txiv os zoo plawv os, txiv npaj noog. Koob cib mas yawg lav kum os, txiaj txheej mas yawg xwj cov, yeej ntxwm ceeb ntxwm mas liuj khuav os, txiaj txheej tshaj xyab mas vwm tswm os. Plaub khob dej plaub khob caw pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws os, txhij cuab tuam cuab sawv daws, nej xa tub xa ntxhais tuaj txog rau kuv lauj lo lwm npab, txog rau kuv lauj lo lwm tes. Txawm sis hnub no nej xa tub xa kiv tuaj nej yuav tau xa siav nyiaj tuaj ntxiv, siav kub tuaj txuas xa. Nws plig tub tuaj puab seeb, plig kiv tuaj puab cev, xa plig tub kom tuaj nyob luag li ntxub, xa plig kiv tuaj kom nyob luag li ntxhij. Yuav xa txhav tuaj ntxiv, xa nqaij tuaj ntxiv, xa txhav tuaj txuas, nqaij kom nqaij txawj loj, txhav kom txhav txawj ntev, xa cua hau kuab moj tsuag tuaj tsuag li lawm rau miv vuag vuab lauj xyov mim no. Noj qa tseev kom paug plab, haus dej tseev kom paug siab, nej xa tub xa kiv tuaj nej yuav tau xa cuaj tag laj tuaj cob nws ncauj, yim tag txhov tuaj cob nws los, noj tsis tseev kom tshaib, haus tsis tseev kom nqhis, no ua luag txwj nyob, haus kom ua luag laus. Xa tub xa ntxhais tuaj nej yuav xa tsoos zaj tuaj rau nws npua, tsoos zuag tuaj rau nws hnav. Txawm sis hnub no miv vuag vuab lauj xyov mim no mas nej yuav tau tuaj cob tuaj qhia ib hnub tseev kom paub peb tsa txuj, ib hmos tseev kom paub peb tsa ci. Xa tub xa ntxhais tuaj txog kuv npab txog kuv tes, kuv muaj ib nkawm tsiaj nrog koob cib, tsib tswm xyab os, plaub caum ntawv os, plaub khob dej plaub khob caw, plaub ceg kaum rooj os, yeej ntxwm ceeb ntxwm rau lub os, pauj txog txhij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi yuav los lees qaib mas lees noog, txais siav txiaj mas txais siav txhuv los yuav los yeeg pa xyab mas yoog pa ntawv. Hnub no yog hnub teev, hmo no yog hmo tiam os. Txawm sis os txhij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi os no ces koj los ntaus kuam rau plaub ceg kaum rooj ntawd, koj nplawm seem kuam. Luag ntxhiav luag ntxhi yuav los yoog pa xyab mas pa ntawv, yuav los txais siav tsiaj mas txais siav txhuv, kuam qhib tag nrho ob sab ces txawm sis txhij cuab tuam cuab sawv daws os, xwm fab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag thiab no ces tib nplawm kuam kom pov tus me nyuam na. Ces ob sab khwb nkaus tsum ces mus txav rau ceg kaum rooj pem toj. Txawm sis sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb taus hwv os. Nej yuav los txais siav tsiaj mas txais siav txhuv, yoog pa xyab mas yoog pa ntawv, txhij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi os. Rov qab ntaus kuam, kuam qhib. Xwm fab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag, miv vuag vuab lauj xyov mim no noj qa tseev kom paug plab, haus dej paug siab, ob sab khwb nkaus. mus rau ceg kaum rooj tod rov qab. Sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus. Txij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi yuav los lees qaib mas lees noog, lees dej mas lees cawv, lees yoog pa xyab mas yoog pa ntawv, luag ntxhiav luag ntxhi kuam qhib. Xwm fab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag mi vuab vuab lauj xyo mim no noj qa tseev kom paug plab haus dej paug siab ntaus kuam kuam pov. Rov qab txav rau ceg kaum rooj nrad rov qab. Txawm sis sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb, kab yeeb los mus kab yeeb tau hwv os. Nej xa tub xa kiv tuaj muaj rooj deg rooj caw rooj xyab rooj ntawv, muaj qaib muaj noog pauj txog txij cuab tuam cuab sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi yuav los txais siav tsiaj mas txais siav txhuv, yuav los yoog pa xyab mas pa ntawv os. Tas nrho rov qab xwm fab xwm kum pov mas xab fab xwm kum puag ntaus kiag khwb tas ces yog no tias, txawm sis sam phiaj li kab yeeb, xyuam phiaj li kab yeeb, tuam fab li kab yeeb, txoov fab li kab yeeb os. Kab yeeb los mus kab yeeb tau hwv. Nej xa tub xa kiv xa tub xa ntxhais tuaj txog kuv lauj lo lwm npab, txog kuv lauj lo lwm tes, kuv zoo siab zoo plawv os, muaj yuav ua rooj nqaij rooj hno rooj deg rooj cawv rooj xyab rooj ntawv, pauj txog txij cuab tuam cuab sawv daws, sawv daws nyob tos kuv muaj rooj nqaij rooj hno yuav pauj txog txij cuab tuam cuab sawv daws, cob sawv daws ncauj sawv daws los. Ces tua xwb na, tua ces muab tais